Аԥсуа милаҭ драматургиа ашьаҭаркҩы Миха Лакрба диижьҭеи 125 шықәса ҵит. Ашәҟәыҩҩы игәалашәара аҳаҭыр азы иира амш аҽны анышә дахьамадоу иҳаҭгәын иаҭааны ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аҟәа ақалақь аҵара усбарҭа аусзуҩцәа, Аԥсны аҵара аминистр ахаҭарнакцәа, араионқәа рнапхгаҩцәа, аҵарауаа, ашкол хәыҷқәа, арҵаҩцәа, атәыла ауааԥсыра. Миха Лакрба ииубилеитә шықәса иазкны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҟны аҵаҩцәа рыбжьара имҩаԥган аицлабра. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа, Аҟәа ақалақь аҵара ҟәша аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа, Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Ҭарашь Ҳагба, аинтеллигенциа, аҵарауаа. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аԥсны аҵара аминистрра анапхгара. Еицырдыруа аԥсуа новелист Миха Лакрба иҩымҭақәа ирныԥшуеит ибзиаӡаны, иҵаулоу, ибеиоу аԥсуа идоуҳатә культура. Кыр зҽеиҭазкыз адунеи, еиҳарак даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа, иахьа иаҭахны иаҳбоит. Амилаҭ маҷқәа рмилаҭтә хдырра, рмилаҭтә ҷыдара арҿыхара, аарԥшра. Акыр иаԥсоу ҳҿар, ҳҵаҩцәа, ҳзықәгәыӷуа, ҳҳәынҭқарра уаҵәтәи аԥеиԥш знапы иану Миха Лакрба иҩымҭақәа шәыргәылаланы иҭышәҵаазар, хымԥада шәара шәыԥсҭазаара анырра анаҭоит Миха Лакрба ирҿиамҭақәа. Аԥсуа новелист Миха Лакрба иҩымҭақәа иахьа еиҳагьы актуалра шрымоу, урҭ рҵакы ашкол хәыҷқәа рҟынӡа анагара акыр шаҵанакуа дазааҭгылеит Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делба иааишьҭыз ашәҟәаҿы. Уи даԥхьеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Ҭарашь Ҳагба. Миха Лакрба иаԥиҵеит хаанԥсра зқәым аҩымҭақәа. Дара иаадырԥшуеит Аԥсны аҭоурых, аԥсуара, аԥсуа иламыс, ипату. Аԥсуа дызусҭоу аӡәыр еиликаарц иҭахызар, Миха Лакрба иновеллақәа дрыԥхьар, еиликаауеит. Урҭ рҵакы еилкааны, 25 бызшәа инареиҳаны еиҭаргахьеит. Даараӡа ибзиоуп еиҵагылоу ҳҿар ашәҟәыҩҩы дызусҭоу ахьырдыруа, иҩымҭақәа иахьрыԥхьо. Иахьатәи аусмҩаԥгатә агәра ҳнаргоит Миха Лакрба ихьӡ, иааԥсара наунагӡа ҳҭоурыхаҿ ишаанхо. Ҳаҭырла аԥыза-министр Владимир Делба. Аконкурстә еицлабра рҽаладырхәит Аԥсны араионқәа рышколқәа рыҟнытәи 13 гәыԥ рҵаҩцәа, урҭ рыбжьара ашкол-интернатқәа ҩба, алицеи-интернатқәа ҩба, Аҟәатәи актәи ашкол, иара убас Аҟәа ақалақь. Иазгәаҭатәуп аконкурс алахәхаразы ашколқәа рыҩнуҵаҟа ишымҩаԥгаз иҷыдаз алԥшааратә программа. Ус иҳамоу убриоуп, Миха Лакрба иажәабжьқәа, иҩымҭақәа, иновеллақәа зегьы ражәа сахьарк, иара убас аԥсуара аҵак ҷыда иахьатәи ҳҿар изызҳауа рызнагара, рылааӡара, реилдыргара. Аконкурс апрограммаҿы иарбан аноминациа ҳасабла аиҭаҳәара, ановелла кьаҿ исахьаркны аԥхьара, агәыԥқәа рыбжьара зҵаара ҭакла аицлабра уҳәа. Еи, гәышьа, лыбжьы хәарҭамзаап сҭаца хәыҷ, иҳәеит игәанала Ҷкәына. Уааины аҳәса абгақәа ирфаша аанукылар, унапқәа ԥыҷҷа ҳәа ушәоума? Ҳара Аԥсны аҿар ианрыдаагала, арҵаҩцәа роума, дара ахәыҷқәа роума, ирыдыркылеит, иргәаԥхеит ари апрограмма. Шәазхәыц, 100 рҟынӡа иҟоу ановеллақәа, 25 новелла ахы аҵыхәа иаԥхьеит, инысымҩа ҭырҵааит. Аклассқәа рыбжьара аицлабрақәа ҟарҵеит, ашколқәа рыбжьара аицлабра, араионқәа рыбжьара. Иара убас шәазхәыц шаҟаҩы ахәыҷқәа аԥхьаз арҭ ановеллақәа. Ҳаргьы уажәы аҵыхәтәаны ихҳаркәшоит иахьа ари аицлабра иамоуп аҭыԥқәа, актәи аҭыԥ зкуа, аҩбатәи аҭыԥ, ахԥатәи аҭыԥқәа зкуа. Иазгәаҭатәуп ашкол хәыҷқәа рыбжьара аконкурс ԥшьыхәҭак рыла ишышьақәгылаз. Аконкурс хәҭактәи апрограмма иаҵанакуан Миха Лакрба иновеллақәа 25. Ахәыҷқәа ирзықәгылоу адҵақәа рзеиҭалҳәеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Валентина Ҳалбаҭ. Ахәыҷқәа ирыдаҳҵаз 25 новелла ракәым, рыгәҭан иҟоу рыхыԥхьаӡараҿы акәымкәа, новелла ирзымдыруа, аалхны аиҭаҳәа аҩра. Аиҭаҳәара иҩуеит ахәыҷқәа аҵакы иазааигәаны. Уаҟа ироуа ахәшьарақәа, нас аӡбаҩцәа ираҳҭоит, аӡбаҩцәа иахырыԥхьаӡалоит дара рыхәшьарақәа хнан. Миха Лакрба изкыз ахәылԥаз аҟны аконкурстә программа инақәыршәаны рдыррақәа аадырԥшит Симон Басариа ихьӡ зху Очамчыратәи ашкол-интернат аҵаҩцәа. Ҷкәын-мзазы иҳалаҳәан араионтәи, насгьы ареспубликатәи еицлабра шымҩаԥысуа, Миха Лакрба 125 шықәса ихыҵра инамаданы иҳадын иҟаҵатәыз адҵа. Ҳашкол аҿы зны имҩаԥганы, нас ареспубликатә конкурс ҳҽалаҳархәырц азыҳәан ус егьыҟаҳҵеит, раԥхьаӡа имҩаԥаҳгеит ҳашкол аҟны, 8-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рыбжьара, нас уаҟа еиӷьыз аҵаҩцәа аалхны, агәыԥ еиҿаҳкааит, хәҩык аалархәны, ҳҽазыҟаҳҵон, ҳҽазҵәылхны ҳҽазыҟаҳҵон, иахьынӡаҳалшаз иахьа ҳхаԥаҳшәон. Миха Лакрба, нас, апрактика злаҳанаҳәо ала, абри аҵаҩцәа даараӡа ибзианы ирыдыркыло ашәҟәыҩҩцәа дыруаӡәкуп, лшам ахамзар, аҵаҩцәа зегьы иновеллақәа гәацԥыҳәарыла иазнеиуеит, ирҵоит, уимоу џьара рхы иархәаны асценкақәа ныҟарҵо ыҟоуп, аиллиустрациақәа нҭырхуа ыҟоуп, аурокқәа еснагь аинтерес аманы имҩаԥысуеит. Аусмҩаԥгатә аҵыхәтәаны аӡбаратә коллегиа иҟанаҵаз ахәшьаратә еихшьаалақәа инарықәыршәаны актәи аҭыԥ ааныркылеит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәеи Гәдоуҭа араион иаҵанакуа ашкол аҵаҩцәеи, аҩбатәи аҭыԥ Гәылрыԥшь араион, ахԥатәи Тҟәарчал араион. Адица Саӷариаԥҳа, Сида Саӷариаԥҳа, Ахра Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.